20 czerwca wspominamy błogosławioną Benignę, dziewicę i męczennicę. Benigna, nazywana również Benigną z Wrocławia lub Strzebnicy, pochodziła z Kujaw. Prawdopodobnie urodziła się w rodzinie rycerskiej. Była mniszką klasztoru cysterskiego w Trzebnicy. Zginęła podczas najazdów tatarskich w roku 1241 lub w 1259. Według starych przekazów liturgicznych poświęciła życie w obronie swojego dziewictwa. Jej kult był szczególnie rozwinięty na Kujawach i we Wrocławiu, gdzie do dziś przechowuje się jej relikwie. Imię błogosławionej było wspominane w dawnych mszałach, gnieźnieńskim i wrocławskim, a także w jednej ze starszych wersji litanii do wszystkich świętych. Dziś imię jej niestety jest mało znane. Módlmy się. Boże, Ty co roku dajesz nam radość ze wspomnienia błogosławionej Benigny, która zostawiła świetlany przykład czystości i męstwa. Niech jej zasługi wyjednają nam łaskę wierności Chrystusowi, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.